Әссәләмү ғәләйкүм, һаумыһығыҙ. Ныҡ итеп тулҡынланам бөгөнсә. Бөгөн иртән сәхәргә тороп һыу эсергә онотҡанмын. Шул тиклем һыу эсәһе килә. Ураҙаларығыҙ ҡабул булһын. Ошо залда Минлүкә Фаткуловна бармы? Минлүкә Фаткуловна, һеҙгә һаумыһығыҙ, сәләм алейкум. Минең беренсе кластан уҡытыусым Минлүкә Фаткуловна, ҙур рәхмәт һеҙгә. Бына әлифбанан алып бис башлап һәр бер хәрефтең бөгөлөштәрен бына өйрәткән уҡытыусым. Рәхмәт һеҙгә ҙур итеп, Минлүкә Фаткуловна. Һәм дә ошо залда ҙур шәхесебеҙ ултыра. Беҙҙең Хафизов Марат ағай. Әссәләмү ғәләйкүм. Һеҙ ҡайҙа ул? Әссәләмү ғәләйкүм. Бына мин һеҙҙең алдығыҙҙа ошонда баш эйәм. Ни өсөн әйтәм? Сөнки бына заманаһында был донъяла бер япраҡ та ағастан төшмәй ти, Алла Тәғәләнең ҡушыуы булмайынса. Шуға бына Марат ағай минең остазым Әҙһәм Динислам улын эшкә алған кеше. Ни өсөн икән үҙегеҙ аңлайһығыҙ, ул совет заманы, ул ниндәйҙер бер йыраҡ ерҙәрҙән ҡайтып, бер ерҙә лә эшкә алмағандар ул абзыйҙы. Һәм дә Марат ағай бер нимәнән дә ҡурҡмайынса, Әҙһәм ағайҙы труд дәресенә остаз итеп, уҡытыусы итеп ала һәм шунда мин ҡурай һабаҡтары алырға бәхет тейә. Аллаға шөкөр. Бына бөгөнгө көндә мин бер нимә аңланым. Әҙһәм ағай һымаҡ шәхестәр һәм остаздар булған саҡта беҙҙең халҡыбыҙ һәр ваҡыт йәшәйәсәк. Сөнки күҙ алдына килтерегеҙ, 20 градус һыуыҡ. Ошолай итеп ҡосаҡлап ҡурайҙар ҡырҡылған бына көпшәләр. Ҡулында бирсәткә юҡ бер ниндәй ҙә. Бына ошо һыуыҡҡа ҡарамаҫтан, бына ошолай итеп ҡосаҡлап кеше ҡурайҙар китерә. Мин балаларға ҡурай өйрәтәм тип тырышып йөрөп ята. Белергә килһә, бына мин алтынсы класста 1 сентябрҙән алып 30 майға тиклем бер көн ҡалдырмайынса дәрескә йөрөй торғайным. Бына унда Әҙһәм ағай көн һайын Башҡортостандың тарихын көйҙәр аша, беҙҙең батырҙарыбыҙ, шәһит батырҙарыбыҙ аша, бына ошо тарихтар аша беҙгә ҡурай өйрәтә торғайны. Башта көйҙөң тарихын һөйләй, шунан уйнап күрһәтә. Бына шулай итеп башҡорт теленең төрҙәре бар икән. Башҡорт телен һаҡлар өсөн ҡурай телен өйрәнергә кәрәк. Башҡорт телен һаҡлар өсөн бейеү телен өйрәнергә кәрәк. Башҡорт телен һаҡлар өсөн боронғо беҙҙең эпостарыбыҙ, ҡобайырҙарыбыҙ, бына ошоларҙы бөтәһен дә өйрәнгәндән генә һин башҡорт телен беләһең. Бына шунда беҙҙең халҡыбыҙ йәшәйәсәк, иншалла. Ҙур рәхмәт.